for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 12 di augustus. Bon siman, ami ta Ivo Yanes. Un felis siman, ami ta Angie Derricks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Zsolt Szabo, Secretario di Estado nobo di Relacionnan den Reino y Digitalisacion a cumpli cu e prome bishita di trabou aki na Aruba y a reuni cu Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes como tambe mandatarionan pa asina aki conoce e islanan den Reino mas di cerca. Ademas, Minister di Enseñansa y Deporte Endy Croes ta ta presente na un reunion di Hunta di Supervision hunto cu bestuur di Fundacion Lotto pa Deporte na unda confirma cu cuenta anual 2020, 2021 y 2022 pa loke ta Fundacion Lotto pa Deporte a ser finalisa. Tambe, e hotel Secrets Baby Beach a cuminsa habri su prome portanan na Aruba. Awor, e comunidad di Aruba por asisti na oficina oficial di Secrets Baby Beach Aruba pa asina mira tur e vacaturanan cu tin y aplica pa un trabou. Ademas, Zair Cruz ta bira e prome studiante di e programa Gift to Education and Sports USA Edition, un iniciativa di Paseo Herencia pa yuda hobennan cu nan educacion y deporte. Y den internacional, Ecuador a conmemora e prome aniversario di asesinato di Fernando Villavicencio. Fernando tata candidato pa bira presidente di Ecuador y famianan y partidonan politico ta exigi husticia. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe den oranan di mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu e Secretario di Estado nobo di Relacionnan di Reino y Digitalisacion, señor Zsolt Szabo. Recientemente ya e dos mandatarionan a ser conoci via un reunion virtual. Pero esaki tabata e prome biaha cu Prome Minister y e Secretario di Estado a topa personalmente. Pues e ocasion aki ta prome bishita di trabou di e Secretario di Estado nobo na e islanan di Reino den e parti Caribeño, cu meta principal p'e Secretario di Estado conoce e islanan y e mandatarionan. Vandaag hebben we voor het eerst bezoek van de nieuwe staatssecretaris Koninkrijksrelaties en de delegatie. We hebben een goed gesprek gehad vanochtend. Eerst persoonlijk, dan met de ministerraad. En daarnet ook nog een presentatie over het landspakket, de acties wat betreft financiën en arbeid. En we hebben als Aruba geprobeerd om zo goed mogelijk een indruk te maken. Een eerste indruk is altijd heel belangrijk. Wij stellen de samenwerking met BZK altijd zeer op prijs. De steun die wij uit Nederland krijgen om te hervormen. En ik heb er alle vertrouwen in dat met de nieuwe staatssecretaris ook deze samenwerking voortgezet kan worden. Dank voor het bezoek. Oké, nou ook mijn dank voor het gastvrije ontvangst. Eerste keer hier ook op Aruba. Veel indrukken opgedaan, leuke mensen leren kennen. U heeft zelf aangegeven met wie ik vandaag gesproken heb. Altijd goed om veel mensen te spreken, want dan hoor je ook van verschillende hoeken hoe mensen kijken en denken naar belangrijke onderwerpen die hier spelen. Ik heb een heel goed gesprek gehad ook met de ministers vandaag van uw kabinet. En ik ben heel erg onder de indruk van het feit dat hoe u kijkt naar de toekomst van Aruba. Vooruitkijken, langere termijn, dat is ook iets wat ik altijd doe, ook in Nederland. Ik vind 4 jaar, ik ga nu 4 jaar zitten, ik vind 4 jaar belangrijk. Maar het is nog belangrijker als ik over 20 jaar terugkijk van wat de resultaten waren tussen die 4 jaar en die 20 jaar als ik weer aan het terugkijken ben. Dus hier is dat ook de houding. Dus wat mij betreft veel succes verder. Dank u wel. Recientemente, minister di Enseñansa y Deporte, señor Endy Croes, a asisti na un reunion di Hunta di Supervision hunto cu e bestuur di Fundacion Lotto pa Deporte. Durante e reunion, e bestuur a confirma cu a finalisa e cuenta anual e jaarrekening di 2020, 2021 y tambe 2022. Minister Croes ta splica mas di loke e comision a discuti den e reunion. Recientemente nos a haya invitacion pa asisti na un reunion di e Raad van Toezicht di Fundacion Lotto pa Deporte. Un bes den 3 luna mas o menos nos ta haya oportunidad di haya un update y den e caso aki ta uno hopi special como kiera cu tanto e Raad van Toezicht pero e bestuur cu ta e directeur tabata presente. E directeur a duna su parti di update. Y e bestuur den e caso aki a confirma na mi persona cu nan a logra keda cla cu jaarrekening 2020, jaarrekening 2021, jaarrekening 2022 tur ta aproba den e caso aki. Nan a splica tambe e inquietudnan, e manera cu nan a ricibi Lotto pa Deporte desde 2021 ora cu nan a drenta bou di e maneho anterior tabatin dos diferente administratie separa cu ta dificil pa por a pone nan hunto pa asina mas practico bo por draai bo jaarrekeningnan na tempo. A costa nan hopi trabou, pero nan ta contento di e inhaalmanoeuvre cu nan a haci y unda cu nan ta awe. A haci e promesa cu dentro di dos luna jaarrekening 2023 tambe lo ta cla y aproba y sigur a garantisa cu desde otro aña Es per statuut, manera e statuut ta rekerí ku na luna di yüni 2025, e momentu ei e jaarrekening di 2024 mester ta kla i aprobá. Pues un palabra sigur di pabien na e Raad van Toezicht i e bestuur di Lotto ku ta atendiendo esaki na un manera inteligente, mi tin ku splika. Nan a splika mi tambe momento ku nan a drenta e Lotto anterior tabatin un credit line na banko I e credit line aki ta ta biba den Corá, dus 1.6 miyon den Corá, cu ta ta costa Lotto 15.000 florin di interes pa luna. Imagina bo, bo multiplica esaki cu 12 luna, kico ta sali pa aña. I esaki nan a logra den transcurso di un aña y mei pa trece bek na un nivel di cero y ya caba nan no ta usando e credit line, dus biba den rood, Nan ta manehá un maneho koherente ku ta saludabel tambe pa asina por skapa e plaka aki, e parti di e plaka ei tambe ta bai adishonal pa deporte i a duna un bista riba loke nan tin reservá tantu pa proyektonan pero tambe pa SSA ku ta Stichting Sportsubsidie Aruba Cual stichting desde aña aki caba pa prome biaha di historia a ricibi 4.3 miyon florin y a reparti esaki den tur e federacionnan. Pues cosnan historico ta tumando lugar, mi a keda contento cu locual mi por a mira di e presentacion di e Raad van Toezicht di Lotto pa Deporte y desde aki mi kier a felicita nan masha hopi den e fase ku nan ta bayendo pa e toma na final di Lotto den su totalidat, di akuerdo ku e kontraktonan ku ta firmá di aña pasá ku CBN, esta di aña 2023. Palabra di pabien i hopi éksito ku e desaroyo positivo ku boso a bin ta hibando, kual bou di boso maneho i boso vishon huntu ku e direkshon ku e minister ke bai ta logrando pasonan grandi pa ku esaki. Pabien. Tópiko di taksistanan últimamente hala hopi atenshon. Den un konferensia di prensa, parlamentario Hendrik Tevreden a toka e tópiko di e moshon di taksistanan ku enfoke riba e manera di paga un taksi, pues e taximeter. E moshon aki a wòrdu introdusí na momento ku a ripará ku taksistanan tabata abusá di preisnan di nan servisio, parlamentario Tevreden ta amplia. E mocion akinan, si bosan ta corda, pasobra cu ta tin taxistanan cu tabata abusa di prijs y e momento ey tur hende a bay den reclamo, incluyendo taxistanan mes a bisa cu esey no ta e forma di opera, cu bo por cobra turista mas cu e prijs ta, etc. Y Parlamento e ora ey den su rol a haci e ora ey esaki bira den un mocion y naturalmente a atende mas puntonan den durante di e mocion akinan. Artikel di taxi of e cobransa husto ta para den e Landsverordening Personenvervoer, artikel 27 pa ta specifico. Antobra esaki ora ey ta e esencia eigenlijk primordial di locual cu ta e mocion akinan. No lubida cu na 2022 e prijslist di taxi a caduca. Manera mi a bisa, turistanan a reclama cu un taxi a cobra nan un prijs mas haltu kompará ku lokual ku nan ta kustumá di paga i mi ta kere ku esaki e ora ei ta e forma e konteksto korekto kon e moshon aki tin ku wòrdu mirá. No lubidá tambe ku den e urgimentu ku nos tin na gobièrnu e ta bisa buska na yega na reglanan rasonabel pa e vergunninghouder. I mi ta kere lokual ku a wòrdu presentá e último dianan aki no ta enkapará òf akapará Reglanan rasonabel pa vergunninghouder. Pa por yega na reglanan rasonabel, bo tin ku permanesé den diálogo. Esei no ke men ku boso ta bai ta di akuerdo, pero den diálogo bo por yega mas serka di otro i yega na un regla mas rasonabel pa ku otro. Pa lokual ku ta trata e punto ku ta bisa oportunidat igual pa siudadanonan yega na remarke pa un vergunning di transporte públiko. Esaki mi ke resaltá i onderstreep un ratu, ku esaki ta nifiká, den nos punto di bista, ku bo no por bende permiso. Un persona, un siudadano di Aruba ku ta òf tin e derecho pa entregá un petishon, no tin ku yega na e lugá ku e tin di kumpra un permiso. Nos sa ku den Landsverordening esaki ta kontra lei. P'esei tambe e moshon aki, na nos pareser, ta back up e pensamentu ku bo no por bende permiso di taksi. I ora ku bo ta papia di oportunidat igual, esei ta nifiká ku nos tur tin derecho pa entregá un karta pa bini na remarke si tin taksivergunning optenibel pa nos por haya esaki. Momento ku bo ta bin na e punto pa kumpra un vergunning, mi ta bisa esaki ku bon kla, esaki no ta aseptabel, esaki ta kontra lei, mi ta kere ku esaki tin ku wòrdu atendí kuné. Den mesun rosea, parlamentario Marco Berlis a sigui riba e situashon di e taksistanan ku ta kontra loke minister Ursell Arends kier introdusí pa loke ta trata e vergunningen di taksistanan. Ademas, e parlamentario ta reakshoná tambe ariba loke a wòrdu komuniká den un konferensia di prensa siman pasá di minister Ursell Arends. Den e parlamentario su opinion, tin otro manera pa vosiferá e mensahe durante un konferensia di prensa di un minister. Un di otro kosnan tambe, skuchando e minister su rueda di prensa, el a papia na dado momento tokante di ministernan ku ta sospechoso, korupshon, etcetera. Den kaso di tras ami anto a interpret'el bou di e kasonan di e permisonan di taksi. Ami lo kier sa si minister Ursell Arends e ora ei tin un konekshon ku OM òf algu asina ku nos no sa di dje, pasobra ku ami sa ningun minister no ta sospechoso òf eks minister ta sospechoso di e lokual ta trata e permisonan aki. Anto nos lo kier klaridat riba lokual minister a trese dilanti pasobra mi ta kere ta algu sumamente fuerte pa bisa den un rueda di prensa. Tambe, naturalmente, mirando ful e proceder aki di Minister Ursell Arends, nos a dicidi di manda preguntanan via di Parlamento cu nos a wak a sali den prensa y nos ta spera un contesta rapido di Minister Ursell Arends mirando cu ora el a drenta como Minister na 2021, el a yama e maneho di pasado koruptivo. Awor, naturalmente, den e preguntanan aki ta si minister akaso tambe a hasi overschrijvingnan, traspaso di permiso, durante di e temporada inisial ku el a traha komo minister di transporte, pasobra si el a yama lokual ta e e maneho anterior koruptivo, anto si e mes a pasa e ora hasi algun overschrijving, e ora ei esei tampoko no ta mustra bon p'e. Ke men e preguntanan mi sa ta basta fuerte, pero mi ta kere ta hopi importante pa trese e puntonan aki dilanti, pasobra si nos ta papiando di integridat, anto e ora ei anos komo parlamento tambe kier sa. Nos ta pidi raportnan, nos ta pidi tur e tipo di preguntanan aki pa haya un kontesta riba djele, Pa nos tin claridad completo con minister a bin ta hiba su maneho. Secrets Baby Beach Aruba habri su prome oficina y Aruba ta bon bini pa forma parti di e team. Na un di e oficinanan banda di RBC Bank bushalte na San Nicolas, C. Jane Besaril Wever, Director of Human Resources, ta indica cu Secrets Baby Beach Aruba Ta contento di anuncia cu e hotel a cuminsa habri su prome porta na Aruba, unda cu e launch recruitment campaign a tuma luga, caminda tur persona por yega libremente di djaluna pa djabierna y mira tur e vacaturanan cu tin y aplica pa trabou. Nos a launch nos recruitment campaign, no solamente nos oficina unda cu tur persona por yega libremente di djaluna pa djabierna cerca nos bebe un koffie y aplica pa trabou, Pero tambe e ta e mensahe ku nos ta selebrá ku nos ta habri kuponan di trabou pa e lunanan ku ta bin, pa personanan di San Nicolas, di pariba di brug tambe. Pa bou di brug, Aruba henter, pero e ta un selebrashon, e e e opening di e hotel ku ta bin na San Nicolas. Normalmente si wak hopi biaha ora tin aperturanan di hotel, hopi personanan ta warda, profeshonalnan ta warda te na e momento ku tin job fair òf e hotel habri pa por kuminsá apliká pa por yega na un persona. Nos kier a hasi algo diferente unda ku komunidat por yega na nos ofisina, ful nos HR team lo tei pa por brinda duna bon bini i asina por konosé e kandidatonan personalmente i por splika no solamente posishonnan ku tin habrí pero kiko Secrets Aruba ta para p'e. Nos tin tin nos Career Fair ku ta tuma lugá, lo bai tuma lugá dia 23 i 24 di ougùstùs. E Career Fair aki ta pa supervisors i manager, tambe lead positions. Dikon? Pasobra esaki ta nos futuro leadersnan. Nos leadersnan ku lo kuminsá promé i na momento ku nos line positionsnan kuminsá habri, ta nos leadersnan ta bai train, ta bai vang op nan team membersnan, dus ta hopi importante pa nan kuminsá promé. Dus awor ki ya kaba nos tin tur e posishonnan aki disponibel ku profeshonalnan por subi riba nos page i mira. Esaki ta careers-secretsaruba.com i nos tin tambe nos social medianan ku ta careers@secretsaruba riba Facebook, riba LinkedIn, riba Instagram, unda ku nan por sigui kada paso ku nos ta tuma pa loke ta nos habrimentu di posishonnan. Nos ta bai tin mester rònt di 400 kolega pa e promé fase, pasobra nos ta bai habri mas di 300 kamber, 304 si mi no ta kiboká. Dus esei ta hasi ku nos ta bai tin mester di 400 kolega. Klaro ku esaki lo ta bai ta den un fase, pasobra una bes ku e hotèl habri, ohalá ku sí, pero e hotèl no ta bai habri di biaha na su 100%, dus nos lo build e team, nos tin ku prepará e team membersnan, nos tin ku wak kon nos ta traha ku skolnan den momento ku e muchanan gradua. Dus tur esei ta un proyekto ku nos ta looking forward to. E planning, full loke ta e proyekto ta bayendo segun plan. Nos tin ku konfia nos engineeringnan. E proyekto ta scheduled pa keda kla na desèmber i e opening ta 1 di febrüari. Ya kaba riba nivel internashonal tur tour operators a haya informashon di e hotèl, ku e hotèl ta bai habri. Nos commercial team na Merka, na Latinoamérika, paso nos ta parti di Grupo Martinoni tambe, nos ta parti di Hyatt, a kuminsá haya hopi pregunta, hopi request pa e hotèl di Aruba aki. Pa pueblo henter, pa profeshonalnan ku ya kaba tin eksperensia den hotèl, den industria hotelero, pa profeshonalnan ku ta bisa, bo sa, mi tin hopi aña ta traha den otro industria, pero mi ke purba algu nobo, mi ke bai den hospitalidat, mi ke hasi un diferensia pa San Nicolas i pa pariba di brùg, pasobra e posishonnan ta pa tur hende. Pa tur e personanan aki ku ta sinti e yamado, nos ta invitá nan pa pasa serka nos, bishitá nos páginanan riba social media, bishitá nos portal unda ku por apliká pa trabou, manda bo CV di biaha i sigur nos lo tuma kontakto ku bosonan. Durante konferensia di prensa di Fundashon Siki a informá ku dia 3 di sèptèmber lo lansa un kurso yamá Kon pa Goberná un Pais. Jabert Dijkhoff di Fundashon Siki a komentá ku e kurso aki ta e promé kurso independiente basá riba siensia i sistema polítiko demokrátiko. Ademas, el a agregá ku sindikato Topa a sostené e kurso aki. Jabert Dijkhoff ta elaborá mas. Dia 3 di sèptèmber nos lo lansa un kurso ku yama Kon pa Goberná un Pais. E kurso aki ta e promé kurso kompletamente independiente, no partidista, basá riba siensia, riba kiko ta nos sistema polítiko demokrátiko i pa e estado di derecho ku nos tin aki na Aruba. I e ta algu ku Fundashon Siki kier lansa pa kambia e panorama di Aruba, mirando ku nos ta yegando un punto hopi krítiko pa e situashon di nos pais. I pa e motibu aki nos kier a anunsiá ku nos mester di e sosten tambe for di pueblo. Nos a invitá vários organisashonnan importante den nos pais ku ta sostené demokrasia den un forma òf otro i nos tin e grato plaser awe di presentá ku Sindikato Topa a sostené e kurso aki ku ta sostené e desaroyo pa demokrasia berdadero na nos pais. Nos ta hopi kontento, nos ta bai formalisá esaki. Un di e motibonan tambe òf prinsipal di e kurso aki, òf su importansia pa pais Aruba, ta ku e investigashon ku Fundashon Siki a hasi, ku mi persona a hasi pa Fundashon Siki, ta ku tin un kultura di miedu i un kultura di deskonfiansa aki na nos pais. E kultura di miedu aki ta riba, ban bisa, henter e liña di tur organisashon i tur persona, tur famia aki na Aruba. E kultura di miedu aki kier men ku no ta papia zomaar den públiko over di bo opinionnan, no tin e ban bisa e konfiansa nesesario pa vosiferá tur ora òf ekspresá e preokupashonnan ku ta biba den pueblo i semper ta pisa un rato kon ta bai ekspresá esaki pa no tin kualkier represaya. I di otro banda tambe tin un kultura di deskonfiansa. Así ke men tin deskonfiansa di pueblo pa ku gobièrnu. Ku hopi biaha esei ta reflehá tambe den e komportashon di voto, e komportashon tambe den ta buska ministernan hopi biaha pa, ey mi mester un permiso, mi mester un yudansa, mi mester un trabou, na lugá ku ya e gobièrnu ta supose tin prosesonan transparente ku e siudadano por bai na un departamento, por sa kiko e por spera, kiko ta su derechonan, den ki tempu e por haya un kontesta i no ta dependé mas di e asina yamá nepotismo. I ora nos bolbe televidente, inskripshon pa aña eskolar 2024, 2025 di EPB Hato a sosodé digitalmente. Tambe Red Cross Aruba a yuda un grupo grandi di mucha ku un haircut den un proyekto Back to School Haircut. Nos ta bek aki un rato, keda ku nos. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di e gainan di pia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Bo ta imaginá ku asta ora bo pèrdè, bo ta gana plaka kèsh? Stellaris Casino ta duna bo e Big O. Poder di Hubentud Update Proyecto Poder di Hubentud a inicia unda cu hobennan a keda nomina den e areanan cu nan ta destaca sea di nan talento of riba nan dedicacion na trabaonan boluntario, desaroyo personal, etc. Despues cu hobennan a keda nomina nan a haya diferente tayer pa asina nan por ricibi diferente herment con por hinca un proyecto den otro. E hobennan por a analisa diferente areanan cu tin di haber cu Aruba, Pero nan a bai mas profundo den loke ta e problemanan ku tin i den esaki nan mester a presentá eventualmente un solushon pa asina yuda mehorá e nesesidat den komunidat. Segun direktora di ATHA, Francesca Heinze, e hóbennan lo bai presentá nan proyektonan dilanti di hurado i na final e proyekto ganador lo keda ehekutá. Esaki ta enserá ku e hóben lo haya un presupuesto di 2500 florin i hunto lo desaroyá e proyekto. Nos asina leu ku e proyekto Poder di Hubentut. E proyekto aki a inisiá unda hóbennan a wòrdu nominá den áreanan ku nan ta destaká, un talento, nan dedikashon na trabou boluntario, desaroyo personal i otronan. Despues di esaki e hóbennan a haya diferente tayer. Nos a duna nan e hèrmènt pa siña nan kon pa nan por hinka un proyekto den otro. Nan a analisá diferente área Relashoná ku Aruba, unda ku na verdiep den e problemátikanan di esaki na generá un idea pa solushoná òf pa yuda mehorá un nesesidat den komunidat. Esaki e hóbennan ta bai presentá, pues nan proyektonan ta bai presentá awor diranti un hurado, unda ku E proyekto ku lo wòrdu favoresí lo wòrdu ehekutá. Esaki lo inserá ku nan lo haya un bòdjet di 2500 florin i huntu nos ta bai desaroyá esaki. Nos ta asina leu pa inisiá e parti einan ku ta e di dos fase di e proyekto Poder di Hubentut. Pues despues di esaki e ganador òf ya, eigentlik esun ku wòrdu favoresí lo wòrdu. informa durante evento di Youth Fest cu ta djabièrnè awor, djabièrnè dia dieseis di augustus. Despues di esaki nos a bay cuminsa traha riba e proyecto, nos a bay cuminsa verdiep den planeamento, pues e hobennan ta bay haya guia con pa traha den comision, con pa yama reunion, con pa dirigi un reunion, con pa haci yamadanan pa busca informacion afo y crea nan mesun reunion cu stakeholders. Hunto cu nan e proyecto lo wordo realisa den un pilot version, esaki mi manera un test. Despues di esaki nos lo clausura e proyecto Poder di Hubentud cu un award night. Nos a celebra Dia Internacional di Hoben, 12 di augustus. Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba lo haci esaki full un siman largo, unda cu nos lo tin nos ATHA Tweens Camp, via Buki di Pret tambe tin hisa fli cu ATHA pa algun muchanan y edad un tiki mas halto lo celebra esaki na The Venue cu Youth Fest by ATHA. Den un entrevista cu director di EPB Hato, Erwin Lopez, a elabora riba inscripcion di aña escolar 2024-2025. Su persona a informa cu e aña aki inscripcion a bay digitalmente na prome instante, Tabata tin algun retonan pero a logra di soluciona esaki y varios mucha ta cla p'e aña escolar nobo, director di EPB Hato ta sigui elabora. Nos inschrijving ta bayendo basta bon. E aña aki bisa bera nos ta online, tur cos ta online pa bo registra. E tin su retonan si pasobra ta prome biaha nos ta nos ta registra online. Ke mi ta pidi e mayornan tin ki pasenshi. Den vakansi e sistema sera, nos no ta por ayuda, pero e ta habri bek, ke men esun nan kuminsá skrijf in hasi ainda, vooral e muchanan ku ta bini mavo, pasobra nos kuponan pa mavo ta limitá e aña aki, esaki debí ku tin un skarsidat di maestro. Ta hopi difísil bo haña maestro, ke men si bo tin espasio men no ta tur ora bo por espasio den lokal, no ta tur ora bo por habri klas pasobra bo no tin hende pa traha. E muchanan ku bin di eerste klas di mavo ta bai den tweede serka nos, anan Ta ok, nos tin lugá pa nan, nan por drenta fásilmente. Esunnan ku ta bin di tweede ku ta bai den derde, nan tin hasi un eskogensia. Anto, por ehèmpel, kòki ya nos ta yen kaba, bo no por kis kòki. Asina kada biaha si tin lugá, bo por kis e opleiding. No ta asina ku manera muchanan ku bin EPB nan por kis tur opleiding, anto esei ta pasa. E muchanan di mavo mas bien ta lokual ku resta nan ta haya i esun ku bin promé ta haya mas choice, naturalmente. Nos ta hayando mas y mas mucha trobe y mi ta contento p'esey paso e mercado laboral ta pidi mas trahador y nos ta un di e poco scolnan cu ta lever di banda di APE y tambe mi ta kere pa e muchanan di mavo of muchanan cu ta bay basisschool eigenlijk mi lo prefera pa nan bin kinan di biaha y no pasa un ronchi mavo despues y end up kinan. E nacionalidad ta haci mucho diferencia basta bo papelnan ta na ordo. No, bo tin ku load nan op, papel di di censo di sinku florin, bo paspoort, bo geboorteakte, pasobra nos mester sa ken ta bo mayor, pa ora di inschrijf. E eseinan si bo tin nan na ordo e ta bai hopi lihé. Op biaha loke nos ta wei ta pega ta ku e mayornan no tur ta computervaardig, anto nan tin un problema pa load nan op. Anto esei nos ta yuda nan prome ku skola sera. Nos personal no a kumsa traha ainda ke men nos ta hasié solamente digital op dit moment. E ta relativamente fácil, no? Lo loke si nos ta weta ta ku si ora bo mester kambia dokumento tin biaha e ta fasioso, nan ta yama skol puntra kon pa hasié. Pa nos tambe ta nobo, tin biaha nos tin bai puntra e hende ku a traha e programa kon pa hasié. Pero e ta bayendo, e ta bayendo. Mundialmente e trabou di dosente no ta muchu in trek mas, no? Si bo weta na Hulanda tambe tin un skarsidat di mas di 10,000 docente ke men bai buska na Hulanda no ta un opcion mucho bon mas pasobra bo no ta haya. Y anan nan ta paga miho cu Aruba pa cuminsa y nos muchanan ora nan cabi studia nan tin un monster di debe di mas di 100,000 florin. Nan ta prefera y keda Hulanda traha pag'e den euro cu bin Aruba bin pag'e den florin. No, esey tambe ta gana un rol. E nos korps vooral den techniek Nos tin hopi problema pa haya i koki. Nos ta hopi problema pa haya koki. Naturalmente e ta un problema pasobra un koki pa bin traha akinan den den hotel e ta gana dos biaha mas hopi. No, i esei ta un reto ku nos tin man na kurason ku hotelnan no ta bin hòrta nos kokinan ku ta duna lès pa bai traha na hotel pasobra si no mañana no tin hende pa duna lès akinan. E ta den ICT mesun kos. Nos ICT opleiding, un bon ICT'er ta gana hopi mas sèn den bedrijfsleven ke ta gana na skol. Konsekuentemente, esunnan ku tei ta pasobra nan ègt ke duna lès, nan ke duna enseñansa, pero ya tentashon ta bira grandi sierto momento ku si bo ta bon den bo trabou, Nan ta haya sa ku bo ta bon i nan ta bin buska bo. Den un konferensia di prensa, Paseo Herencia ta anunsiá e promé studiante atleta di e programa Gift to Education and Sports USA Edition, esta Zair Cruz. Esaki ta un inisiativa nobo ku ta kombiná e gran kompromiso di Paseo Herencia pa yuda nos hóbennan ku nan edukashon i tambe deporte. En konekshon ku proyekto di Red Cross Aruba esta Back to School Haircut a tuma lugar djadumingu último den e bario di Dakota. Ku ayuda di voluntario profeshonalnan a logra di pone un smile na tur e muchanan ku a presentá na e proyekto aki. Nos di Telenoticia a entrevistá Raquel Marieta Wanopa di Red Cross Aruba kaminda ta amplia kon e dia aki a bai. Nos ta haña un kantidat enorme grandi di mucha pa kòrta kabei, nos tin barber, nos tin hairdressernan disponible i ainda nos tin mas lugá mirando ku e lugá ta hopi mas grandi, dus es desir ku nos ta tin espasio pa hopi mas hairdresser ku barber. Tambe pariba, bandi pariba di gebou di Rode Kruis na Noodwoning, e bazar ta habri e tambe ta ta enormemente hopi hende. Nos ta sperando mas hende i nos ta habri akinan te tres or di atardi. Awe mi ke gradisí The Box, nos tin akinan Stars, nos tin Mika, Mika Matilda ku a yuda buska tur e personanan pa asina nos hasi e grandi. Nos tin na Nathalie di Savaneta, nos tin Clifton Barron tambe, Beauty Shop, dus nos tin variosnan ku a yuda nos, esunnan ku mi por a lubida tambe, masha masha danki i tambe e boluntarionan di Cruz Coral ku a kuminsá akinan di ocho di mainta kaba. I den un konferensia di prensa na Paseo Herencia ta anunsiá e promé studiante atleta di e programa Gift to Education and Sports USA Edition, esta Zair Cruz. Esaki ta un inisiativa nobo ku ta kombiná e gran kompromiso di Paseo Herencia pa yuda nos hóbennan ku nan edukashon i tambe deporte. E manera Valerie a menshoná kaba, nos tin diferente programa i pa spesífikamente e Gifts of Sports Education, USA ta tin su proceso tambe. Esaki ta ta rekeri cada studiante pa manda nan papel di motivacion, nan CV deportivo y academico y tambe nan carta di admision na e scol cu nan ta bayendo. A base di e documentonan aki nos ta tin e preseleccion y hunto cu comision nos ta evalua cada un di e Personanan ku a manda nan dokumentonan i a base di e kriterianan nos a skohe e studiante atleta ku nos ta bai sostené durante su añanan na skol. Komishon a hasi e eskohensia a base di nan motivashon, nan nan CV deportivo ekstensivo, dus kon nan a representá Aruba akinan na internashonal. I tambe nan puntonan akadémiko tambe ta ta kriterianan ku nos ta wak. Anto a base di esaki nos a hasi nos eskohensia. Nos ta hopi satisfecho ku e studiante atleta ku nos a kis awe. E mi por bisa ku e ta hopi dediká. Su puntonan tambe, su GPA tambe ta ta bunita. Su motivashon pakiko e ta ta kier Ta parti di e programa aki tur a hasi un impakto na nos ku nos a eskohe awe. Anto nos tin e plaser di anunsiá ku e studiante atleta ku nos a skohe ta yama Zair Cruz. Mi nòmber ta Zair Cruz, mi tin diesnuebe aña di edat. Y actualmente mi ta un atleta di triatlon cu ta practicando triatlon y pa representa Aruba tambe afo. Mi tin cinco aña ta haciendo e deporte di triatlon y competiendo na competencianan local y tambe competi afo. M'a yega na e college cu mi ta bay studia afo awoki dor di un amigo di mi di triatlon cu ta yuda mi cu tambe ta bay aynan. Anto m'a hay un partial scholarship pa drenta den e ekipo di swimming tambe y tambe den e ekipo di triatlon bou di head coach Mister Gilchrist. E college ta keda na Atlanta, Georgia y dor cu gastonan ta halto pa college na Merca, mi a dicidi di aplica na e Gift of Education and Sports USA Edition pa student athletenan cu ta bay studia na Merca y tambe mi ta mester gradici tur mi sponsorsnan, mi famianan y mi coachnan y mas importante mi mayornan tambe pa sostene mi den mi deporte y mi ta gradici tambe pa Señor Herencia pa duna mi e oportunidad aki pa duna mi chance pa worde selecta pa mi haya placa pa mi bay studia afo. E Lotto e Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega na un suma total di 825 mil florin. Cu e mini mega di djamars awor, djestres di augustus, bo chens di gana 550 mil florin y cu solamente dos florin mas, bo tin chens di gana e suma total di 825 mil florin cu Mega Plus. Dus wak pa bo liña ta na awa y corda cumpra e ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega pa gana 825 mil florin. Gana semper cu Lotto e Loteria di Aruba. Y mas aki rato televidente nos ta conoce algun di e ganadornan di e campaña di Purina Friskies. Ademas e ganador di e premio maximo esta Jose Balbino ta acompaña nos den studio. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Manera un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo t'ey pa bo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razon Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Y televidente, manera nos a anuncia riba Dia Internacional di Pushi, a saca e ganadornan di e campaña di Purina Friskies All Inclusive Staycation den e programa di radio Ivo for Life, den cual a conoce djescuater ganador. Djey Team Purina hunto cu Team Telearuba a sali pa e casnan di algun di e ganadornan pa asina entrega e basket respectivamente na cada un cu a gana. Hunto cu nos den studio live ta compaña mi Ana Maria Ramirez cu ta Marketing Director di Compra NV pa asina conta nos con e campaña bay den su totalidad. Ana, bonochi, bon bini na Telenoticia, conta nos con e campaña bay. Danki Ivo, nos ta sumamente contento di ta kinan. Bisa bo berdad ta tin un siman hopi exciting na unda nos tabatin e oportunidad di saca e ganadornan Y desde dia ocho di augustus, cu tabata Dia Internacional di Pushi, nos a sali truck yen yen di premio y ya caba nos a entrega hopi di e premionan, pero nos ta contento di tin awe presente den studio di Telearuba dos di e ganadornan mas grandi, incluyendo e ganador di un weekend stay all inclusive na Divi. Awe tambe nos ta bai entrega 300 dollar cash na e persona aki. Y e ta leuk pa menciona cu e ganadornan ta echt hende cu ta stima pushi, hendenan cu a rescata pushinan for di caya, tambe cu a adopta for di Nine Lives Foundation, cu ta un di e fundacionnan mas grandi kinan na Aruba, cu ta lucha pa e bienestar di pushinan na Aruba. Di parti di Compra y Friskies, nos kier a gradici tur e personanan cu a participa, tur e personanan cu tabata pendiente pa wak ken ta e ganador, tur e personanan cu a manda nos e potret di nan pushi, tabata echt leuk pa mira e amor cu e comunidad local tin pa pushi. Esnan cu tin pushi na cas sa cu pushinan ta bestianan sumamente sabí, nan ta echt special y nan ta, nan ta parti di e famia. Bo sa, abo tin cachó, pero esnan cu tin pushi tambe sa cu nan ta, nan ta mesun, nan ta duna bo mesun amor, super inteligente, adventuroso tambe. Dus saludos na tur esnan cu a participa. Awor mi ta pone bo poco on the spot. Cachó of pushi? Uf, mi no por dicidi, mi ke tur. Pushi y cachó. Na cas nos tin tres cachó y dos pushi, dus mi ta kere nos ta bay pa mas. Ok. E campaña aki bosnan a hacié hopi grandi. E ta un campaña cu tur aña Aruba ta looking forward p'e. Bosnan ta satisfecho di e reaccion? Sigur cu si. Nos tabata kier sigur duna premionan pa e pushinan, pero tambe pa premia e doñonan di mascota responsabel, esnan cu ta sigura cu nan pushi no tin solamente e miho cuminda, e miho nutricion, pero ta duna nan mascota e amor. E manera mi ta menciona, e pushi ta parti di e famia y esey nos a sinti cu e campaña aki. Nos team promocional di Friskies a bishita tur districto di Aruba conversando cu esnan cu tin pushi na cas y e ta e ta ta hopi bunita pa mira e reaccion y danki un biaha mas na tur nos tin cientos di persona cu a participa den e campañanan y tambe e yamado ta bay na esnan cu por ta ta pensa a lesa over di pushi ful e siman kinan nos ta duna informacion di con pushinan ta bestianan asina special y si bo tin e oportunidad di adopta foster of volunteer na un di e fundacionnan, esaki tambe ta ta bo yamado pa kisas un pushi por trece mas alegria den bo famia tambe. Definitivamente. Ora e televidente ban mira e momentonan special ora cu a entrega e premionan na e ganadornan. Awe ta Dia Internacional di Pushi, anto en conexion cu esaki nos ta tin nos campaña cu desde mei nos a start cu di Purina Friskies, Have Fun in the Sun, Unda ku ora klientenan a kumpra nan produktonan preferí di Friskies, nan por a partisipá pa gana, entre otro, cat tree houses, basket yená ku produkto di Purina Friskies i tambe e main prize ku ta un all inclusive two night stay for two na Divi Tamarijn. Pero nos hasi esaki un three night stay, dus nan sa pone un anochi adishonal i tambe 300 dòler kèsh. E kampaña aki ta mas bo bo kumpra, mas bo partisipá, mas chèns bo tin pa gana. Dus nos ta wak tambe ku José a ègt partisipá na diferente supermerkado, el a kumpra su produktonan i i ya, e ta ganadó di un basket, un tree house y dus un cat tree house sorry y tambe e main prize cu ta e 3 night stay na Divi all inclusive. Nos a worde invita door di Purina Friskies Compra pa coopera cu nos. Nan ta cooperá cu nos, nos ta cooperá cu nan. Semper, pero en especialmente pa e campaña aki pa pone atencion na e International Day of the Cat. Nos fundacion Nine Lives Aruba Foundation ta unico fundacion na Aruba cu ta focus solamente riba pushi. Nos tin actualmente como un ochenta pushi disponibel pa adopcion na nos shelter. Nos ta semper disponibel pa duna cualkier informacion. Tambe si hendenan ta interesá pa adopt un pushi, por tuma kontakt via nos via nos social media, via nos Facebook òf nos Instagram i nos lo e ora kontestá ta duna tur e informashon kiko rekisitonan ta pa adoptá un pushi serka nos. Pa promé lugá, hopi danki. Di dos, mi ta kere ku eigenlijk mi ta kontento kuné i mi tin sigur ku tur mi bestianan lo ta hopi felis. Mi petsnan por ta bosonan no a wak kon mi a pone e subject, e ta too many to mention. Dus anyway, nan ta ègt my my little babies. Algun ta basta edat basta halto kaba, dus i tin esun e mas chikito tin kuater luna. Dus nan ta bai enjoy. Ma wak kaba ku den e baki tin nan favorite. Dus sigur sigur mi ta bai bisa boso lo mi saka potret ku nan ta bai ta saborea. They love friskies. Pabien pabien Ok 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 wow. Un basket yená ku produkto di friskies pa e pushi. Ta tambe nos tin un tas. Ku un baki ku bo pone ora e kumindanan den dje. Ok, ok. Masha pabien. Y televidente, nos ta back den studio en bibo cu e ganadornan. Manera cu bo mester ripara ya caba mayoria di esnan cu a participa a ricibi nan premio. E mesun dia ey, cu nos a saque na radio un rato prome y di biahe truck a sali Ku e diferente premionan Ana, sigur tabata un momento special nos por a mira kon tur hende risibi nan premio. Sigur ku si, e ta e ta ègt un di e partinan mas leuk di nos trabou i i komo distribuidor kompra. Nos ta gradisí sigur tur tur esnan ku a partisipá i pabien alvast pa e ganadornan. I papiando di ganadornan, nos tin dos di e ganadornan mas grandi. Nos ta yama bon bini na señora Lisette Coleman ku su dos pushinan ku ta den studio, nan tambe a bin keiro, Nan Ivo. tambe, mi ta wak aki. Kon yama e pushinan, Lisa? Mitzi i Pepper. Mitzi, tur dos idee? Sí, So mi ta wak Mitzi so si Pepper ku. ta skondí bou di deken. Stop! E tin Den friu. serio? Sí. Pepper ta bou? Nan ta nan ta lif? Sí. Ta kere mi por saka Mitzi? Mitzi, Mitzi ta Nos ta hasi algu aki nan, nos ta saka? Sigur, sigur. Ok, ban saka, ban saka un pushi. Pushi normal ta bai bon ku mi, ke men. Atie, mira aki. Esaki ta Mitzi. Mitzi. Esaki ta Mitzi. Mitzi. Laga Mitzi saluda nos televidentenan. Mitzi, bo tende? I ta bunita Nos pa por pone aki menshoná. nan? Sí, sigur, no? Mitzi ta gusta su snacks, dus mester kòrda dun'é su snacks, sí. Dou ken kai. Mitzi, wak. Mitzi? Aki na Mitzi. Aha. Yes. Yes. Sí. Eh, ta bunita pa Hopi nice, pabien Lisette. Danki. Hopi pabien. Ana? Ta bunita pa menciona cu señora Lisette um, tin shete pushi y um, el a adopta esakinan, rescata. Um, um, dus e ta masha bunita y nos ta contento cu señora Lisette a gana. El a gana um, un cat tree house. E ta bai tambe awe ku un basket yená ku produktonan di Friskies. Nos kier a gradisí sigur Lisette pa sigurá ku su pushinan ta kome solamente lo mihó. Ta duna nan hopi amor. Awor nos ta wak tur e potretnan di e shete pushinan. Dus por ta nos ke por kompartí un tiki over di kiko señora su pushinan ta nifiká pa señora. Nan ta tur kos pa mi. Ora bo bin atardi fei trabou stress druk nan ta manda Relax bo full, kita tur bo mente di tur cos, dus y otro cos ta yena bo pañanan tur na lana. Pero nan ta lif, nan ta lif, Sí, wak esaki hopi ta lif. come e miho cuminda ya caba. Sí. Semper señora ta duna naturalmente nan e cuminda di fresquis. Sí, semper e snacks, e cuminda di bleki, cuminda moli, esey ta, anochi nan ta haya nan cuminda moli, dus nan sa caba ocho or nan tur ta Manes botara, ba mira pone mi cuminda pa mi. Nice, nice. Awor bo tin un nice premio di compra y fresquis, pabien cu bo premio. E ta algo sigur masha bunita mes pa tin, bo pushinan lo bay hunga sigur den e Cat Tree House akinan. Nice. Y, y señora Lisette, nos ta menciona a gana caba Ma gana Sí? un biaha caba cu Ivo, Sí? su programa un par di aña atras. Ok. Cu, mi tin tres pushis e aña ey. Ok. Pero na radio, dus Magana caba cu Purina y Fresquis. Nice, nice, nice. Sí, Ke menda sí, ho dos biaha. di aña pasá pa ho baya kuater extra. So bo tin shete, ta? Shete. Ok. Vale la pena. Masha, masha danki. Sigui participa, ya. Sigui Sí, scucha. sigur cu sí. Danki. Nos ta Nos sigui Sí? Aha, sí, nos ta sigui tambe pa e ganador grandi. Máximo. Abo sa, pa Sí. saca e premionan, Sí. Ivo. Nos kier a yama dilanti meneer Jose Balbino. Jose. Jose, you speak English, right? Yes. Right. Yes? Please, yes. If you How are can you, come Jose? around here, Jose. How are you? I'm doing good, sir. Yes. Yes? Do you have how many cats? I have two rescued cats, actually. So I just saw them on the streets, and I was really amazed on how cats are, so I decided to take it, take them home and okay. took good care of them. Nice. What's yeah. their name? I'm Jose Balbino. No, the cat's name. Uh, the cat's name is uh, Peanut and Kring. Peanut. All yes. right, Ana? Ok. Uh, meneer José Balbino, yeah. e feliz ganador. Awe nos a oficial, entrega oficial di un weekend stay all inclusive na wow. Divi y Tamarijn Hotel. Un aplauso, un aplauso. Masha, masha danki pa participa y hunto cu ne, e ta haya un premio cash di 300 dollar pa e por disfruta su weekend tambe. Thank you. Mester menciona cu Purina lo zorg pa um, José su pushinan wordo taken care of, mientras cu e ta cu vakantie ta enjoy su mes. Dus su pushinan tambe wordo cuida, tambe tin un, un persona specialisa den esaki tambe. Y sigura cu e ta haya tur dia su cuminda, pa asina José por disfruta como un doño di mascota Wow, responsabel. that's very nice. Jose, you have something to say about that? Yeah, I'm actually very thankful to Purina Friskies, of course, and Compra NV, and to Tele Aruba for, I mean, giving us this opportunity for this wonderful prize. So I hope we're going to enjoy this. And for me, as a cat lover, I hope I can still help more. Of course. And as much as I can. Yes, so, thank you so much. Thank you so much. José tambe ta bay cu un cat, cat tree house y tambe un mas basket yena cu premio di producto di Friskies. Bon, y awor, Ana, na mi Mitzi, no? Mitzi. Si, bo ta yuda mi, Ana? All right. Hey, buddy. Ok. Ami pone esaki pa mi carga Mitzi, bon? Pa asina cu nos bay break comercial hunto cu Mitzi den man aki. Of bo ta wante, Ana? Aha, ta. Si? Nos tin un shot di Mitzi? Si? Ok. Nos ta bay un shot pa nos televidente. Nos televidente, televidentenan por ser reconoci cu Mitzi ta un di e pushinan ganador. Anto José ta e ganador maximo cu a caba di ricibi su premio. Ana, na final, bo palabra pa Aruba, gradiciendo tur hende den nomber di Compra. Sigur cu si, di parti di Compra, distribuidor di Friskies kinan na Aruba, masha masha danki pa tur esnan cu a participa den e campaña y mas importante tur esnan cu ta sigura cuida nan pushi, duna nan pushi e miho cuminda y sigura pa e bienestar di pushi kinan na Aruba. Danki. Definitivamente pabien un bia mas na tur esnan cu ta stima y gusta pushi. Y aki rato Congreso di Testigo di Jehova lo tuma lugar pronto na Hilton Hotel. Y den internacional Ecuador a conmemora e prome aniversario di asesinato di Fernando Villavicencio, candidato pa bira presidente di Ecuador. Tur esaki y mas na caminda. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y cambiando di topico, durante entrevista, vocero di Testigo di Jehova, esta Steve Cabenda, a informa cu tin un congreso di tres dia na Hilton Hotel. Un congreso na unda lo pasa pelicula di Jehova su bida y pakico el a bin na tera y tambe su proposito. Ademas, el a agrega cu otro siman lo tin un congreso, pero na spaño. Steve Cabenda ta elabora mas. Nos tin un congreso cu nos tin na Hilton Hotel. Nos a sigui cu un pelicula cu nos a haci tocante di Jesus su bida. Jesus su bida aki riba tera, pakico el a bin kinan y eigenlijk kico ta e proposito pa Jesus mester a bin riba tera. E ta hopi bon pasobra asina cu nos por trece e bon noticia cu Jesus mes a trece, nos por sigui cu esey pa Pa tur hende, pasobra awendia ta mal notisia so nos ta haya. Nos mester di bon notisia i nos mester di un poko fe pa tambe pa futuro, pasobra ora nos haya mal notisia e por ta mal notisia lokual ta pasa den e mundo òf por ta mal notisia di nos mes, di nos salud. Pero ora nos ta pensa ku por ta den futuro e lo ta mehor, esei ta duna nos un poko fe di futuro. Siman pasá nos a haya Mas o menos un treshen hende casi tur dia. E aña aki ta of e siman aki ta mesun cos. Otro siman e ta na spañó y prome cu e papimento e tabata na ingles. Y nos tin nos holandes na na Curaçao, pero just pensa cu nos tin e con e congreso aki eigenlijk full rond di mundo. Y na tur paisnan rond di mundo nos tin e congreso aki, dus e ta hopi grandi. So rond di un mil, mil doshen Testigo di Jehova y nos tin banda di nuebe congregacion. Y den un segmento internacional, Ecuador a conmemora e prome aniversario di asesinato di Fernando Villavicencio. Mester recorda cu aña pasa e tabata candidato pa bira presidente di Ecuador. Familiarnan y partido politico ta exigi husticia. E promé di sèptèmber ta drenta den vigor un lei na Texas ku ta pa regulá kontenido ku tin riba internet pa menornan di edat. Empresanan di teknologia a demandá e lei aki i ta informá ku esaki ta un menasa i libertat di ekspreshon. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A menos de un mes de la implementación de una ley que busca regular los contenidos de redes sociales a los que menores de 18 tienen acceso en Texas, empresas demandaron la medida. Mark Zuckerberg Mark Zuckerberg no es el papá de Estados Unidos, no es responsable de mi familia. Yo soy responsable de mi familia. Y en última instancia, leyes como esta le dicen a Silicon Valley que tome el control de la crianza de los niños de Estados Unidos, y ese es el papel equivocado. Los demandantes alegan que la ley limita la libertad de expresión y pone en riesgo la privacidad cuando se exige una verificación de la edad del usuario sin especificar cómo garantizar que sea cierta. Básicamente, una de las posibles formas de hacerlo es tener la cámara de video encendida mientras buscas en Internet y sostener una identificación frente a tu cara para demostrar que eres quien dices ser, que eres la persona detrás del teclado y que tienes la edad adecuada. El gobierno de Texas aún no se ha pronunciado frente al reto legal y tiene hasta el 20 de agosto para presentar argumentos ante la corte que definirá el futuro de la medida. Por lo pronto, expertos en tecnología opinan al respecto. Añadir un paso más es bueno en mi opinión porque añade fricción, hace que sea un poco más difícil para alguien, para un niño, acceder a contenidos que no debería. No creo que esto deba eximir a los padres, no creo que los padres deban irse creyendo que no hay de qué preocuparse. Al intervenir el Estado en estos procesos que a veces controlan las redes sociales nada más, pues pueden generar eh, un control mayor hacia la sociedad y también hacia las mismas plataformas, ¿no? Las empresas demandantes además destacan que la regulación incluye clasificaciones de contenidos relacionadas con consumo de sustancias, violencia y otros temas, lo que dificultaría la prestación de su servicio. Los ecuatorianos aún recuerdan estas imágenes que dieron la vuelta al mundo en agosto de 2023. El asesinato a tiros del político y candidato a la presidencia Fernando Villavicencio conmocionó al país entero, a menos de dos semanas de las elecciones. Sin embargo, su familia aún reclama justicia. Fiscalía llevó una investigación sobre el asesinato y sobre la autoría material de Fernando de una forma vergonzosa, superficial. Verónica Sarauz estuvo casada con el político. Hoy demanda que la Fiscalía vuelva a iniciar la investigación desde cero, especialmente porque no se puede contar con el testimonio de siete presuntos sicarios que participaron en el crimen, asesinados luego en prisión. Estas personas que participaron en el complot para asesinar a Fernando están vinculadas a la narcopolítica ahora, que tiene su brazo armado, que son los grupos de delincuencia organizada que estaban coludidos para silenciar la voz de Fernando. A nivel político, la comisión legislativa encargada de tratar el caso aprobó en junio pasado un informe que generó posiciones divididas. En la organización política de la que formó parte Villavicencio, quien antes fue periodista de investigación, también hay presunciones sobre los responsables. Más allá del gobierno anterior, creo que es la narcopolítica y, y en general toda la estructura criminal que funciona en el país. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un bon nochi te bayan cu Dios ke. Cu nos tur ta tuma un break y disfruta di nos dushi isla of bo ta biaha bay dushi merecidamente. Anto nos mainta tambe ta cu vakantie. Si, e temporada akinan nos ta bay ta cu vakantie te cu dia diesnuebe di augustus. Ta pesey mi ke invita bo disfruta di e miho di e miho programanan full e temporada aki di vakantie cu nos tambe ta bay.